Ingat, tolak money politik. ASN harus bersikap netral. Kawal pemilu 2024 berintegritas. Pemilu damai tanpa hoax dan ujaran kebencian. Ingat. Siapapun yang terpilih tidak jadi masalah. Yang penting bekerja untuk rakyat Indonesia. Bang. Ngapa sih lu? Ya elah, gitu doang lu marah, Bang. Tolongin gua apa, Bang? Cariin gua gitu kerjaan. Udah bosan banget gua, Bang. Kelamaan nganggur. Lah, kerjaan mah banyak. Mau lu kerja, kagak digaji. Ya elah, Bang. Kerja nggak ada yang gaji. Siapa yang mau juga, Bang? Ya kali, Bang. Di tempat lu ada lowongan. Bantuin gua apa, Bang? Lah, kalau kerja ini gaji berarti di tempat kerjaan posisi enak. Itu harus ada ijazah. Emang lu punya ijazah? Emang juga itu, Bang. Kagak ada. Ah, kagak ada ijazah lu mau kerja. Ya kali, Bang, lu bisa bantuin. Tulungin apa, Bang? Bantuin gue cari kerjaan. Hah, elah gua lagi puyeng begini juga. Ngomongin kagak lu. Hah. Lu, Bang, gitu aja ngambek. Baperan lu, Bang. Adat gedein, tai gedein, biar orang jaga takut. Bang, abang lagi nyari kerjaan ya? Ah, ini bocah apaan lagi dah? Tahu apa lu? Udah sono. Bener dah, Bang, aku lihat tadi tiang sono ada lowongan kerja. Yang bener, serius lu? Serius lah, Bang, gajinya 10 juta sebulan. 10 juta, Tung? Iya. Lah gede itu mah. Emang kerjaan apaan, Tung? Gampang, Bang, ngecat doang. Ngecat doang sampai 10 juta gajinya. Gua banget itu mah, Tung, ngecat. Ngomong-ngomong emang ngecat apaan, Tung? Sini gue bisikin, Bang. Ngecat es batu, Bang. Ngecat es batu? Emang anak setan lu? Assalamualaikum, Pak. Apa sih? Kenapa sih, Pok? Jutek banget, kan udah lama nggak ketemu. Iya, gue lagi banyak pikiran. Ya udah, lu dibanding marah-marah, mendingan kita ngujak yuk, kan udah lama. Sibuk. Gua lagi mau cari kerjaan, mana sekarang susah lagi nyari pekerjaan. Semuanya harus ada maksimal umur. Mereka kagak tahu apa ya, walaupun umur gua tua kan gua baby face. Baby face, Pok. Sejak kapan berubah? Itulah maksud gua. Iya, emangnya lu baru tahu. Ya begini nih Indonesia nggak bakal maju. Lowongan pekerjaan aja, mesti maksimal umur, mesti maksimal pengalaman, belum lagi detailnya. Tapi ujung-ujungnya kalah, Pok, sama orang dalam. Iya, Sin. Tadi juga gua baca, katanya itu tingkat pengangguran tertinggi kedua di Asia Tenggara, ya Indonesia. Makanya tuh, yang kaya ya makin kaya, yang miskin ya tetap aja miskin. Ye, begitu deh, Pok. Pusing kalau dipikirin mah. Yang lain aja belum tentu mikirin kita. Makanya nih, Po, ada istilahnya ya. Lu banyak duit, lu berkuasa. Ada benernya. Tapi kadang nih, kebanyakan juga warga Indonesia kagak mau tuh yang namanya kerja, nggak mau usaha. Pengennya duduk-duduk, datang uang, datang pekerjaan. Nah, itu juga nggak boleh sebenarnya. Tapi, oh udahlah ngerujak ah. Dibanding gue gila mikirnya. Bantuin dulu tapi nanti bareng. Pan apa? Sindikata. Ujung-ujungnya ngerujak juga kan. Yaudah yuk ah. Bacot lu. Ayo cepetan. Ini mesti kemana? Tutup yang Ambilin mana? Dulu ini. Oh iya. Enak nih kopi. Aduh. Ngojek dari pagi cuma dapet 2. Badan-badan ngerentek rasanya. Capek banget. Apa sih lu, Leng? Lah enak-enak kopi siapa lu minum, Dut? Nggak ada, gratis. Ngapa kagak gua minum? Kopi gua main seruput aja lu. Ngapa lu? Aduh, capek banget gua, Dut. Ngojek dari pagi cuma dapat 2 doang. Aduh. Capek ngapa sih lu? Bersyukur, capek kerja. Gua capek nyari kerja. Gua mau selalu bersyukur, Dut. Cuman kan kayak begini-gini doang, capek. Bersyukur, Leng. Nih, gua kasih tau sama lu nih ya. Bill Gates dulu sebelum kaya, tukang benerin HP. Sekarang lu lihat noh, orang terkaya sedunia. Lu harus bersyukur. Ya elah Dut, gua mah selalu bersyukur. Sekarang nama lu siapa? Gua tuh Kaleng, Robert Dapi Caniago. Kerjaan? Ngojek. Besok? Masih ngojek. 5 tahun, 10 tahun lagi? Ngojek juga. Ledek aja lu, Dut. Itu namanya konsisten, Leng. Lu mana, Dut? Nyari kopi. Yalah. Dah, gua ke pangkalan dulu dah. Kali aja dapat orderan di sono. Baru juga naik jabatan jadi Bu Lurah. Masa dikasih tugasnya cuma bagi-bagiin amplop aja. Pak Kaleng, Pak Kaleng, Pak Kaleng. Wah, ada Bu Lurah. Sini deh Pak Kaleng. Ya, Bu. Ini ya, Bu. Pak Kaleng. Pak Kaleng, saya ada titipan dari atasan saya buat Pak Kaleng. Wah, mimpi apaan ya semalam? Makasih ya, Bu. Iya, udah dibukanya nanti aja ya. Tapi jangan lupa Pak Kaleng coblos yang ada di amplop ini ya. Oh. Ya makasih Bu, makasih. Lumayan nih buat jajan. Iya. Ya udah kalau gitu saya mau bagiin dulu ke warga yang lain ya Pak Kaleng ya. Nggak mau dianterin aja Bu Lurah? Nggak usah, makasih. Saya sendiri aja. Saya ya, pamit Bu. Dulu ya. Makasih Bu ya. Iya. Alhamdulillah ada buat jajan. Ah, rezeki memang nggak kemana. Urusan mencoblos-mencoblos urusan belakangan. Dah. Boleh ha, Cindy. Cindy duduk. Roman-romannya baru rujak nih. Ya nih Bang nih, buka rujaknya. Otak lu mah rujak, makanan mulu nggak ada yang lain. Ah, ngupas doang mah, jagonya gua. Mana pisaunya? Ya lu Bang. Mana pisaunya? Itu aja yang dibuka, nggak usah pakai pisau ah. Banget dah lu. Aduh, lama banget sih. Buka sini, sini, sini aja yang buka. Nih. Lama banget sih. Sabar dong. Biasa kan juga cowok yang bisa buka-buka. Lah, gue biasa dibukain. Otak lu mesum. Enak kok. Gratisan aja lu enak. Mantap ya? Mana, Pok? Udah dapet kerjaan? Belum nih, gue juga lagi bingung. Kagak dapet kerjaan. Ah, sabar aja, Pon. Ntar juga dapet. Lagian, Pok, lu fokus sama warung aja sih. Au, betul tuh. Ye, gue kan pengen juga dapat gaji bulanan kayak orang-orang. Mana sih lu pada? Kebetulan nih lagi pada kumpul. Bu Lurah, dari mana, Bu? Ini, Dut, ada titipan. Ini buat kamu. Apaan nih? Ih, ini buat Poleha. Caleg botoh. Ini buat Cindy. Ini maksudnya apa nih, Bu? Itu titipan dari atasan saya. Kan lumayan buat jajan kalian. Tapi jangan lupa ya, pilih sesuai yang di amplop ya. Wah, money politik namanya nih. Gini Bu ya, maaf. Di kampung ini khususnya warga Baleng nggak nerima tuh yang namanya money politik. Lagian nih, Ibu sebagai anggota ASN harusnya bersikap netral, gak memihak kepada siapapun, dan tidak memihak kepentingan siapapun. Betul itu, ASN harus netral. Hati-hati ya Bu, sekarang udah ada undang-undangnya. Ibu bisa searching sendiri kok. Wah, gawat dong kalau begitu. Ya, saya juga nggak tahu, saya cuma disuruh juga kok. Ambil lagi tuh. Ya udah, kalau gitu saya permisi dulu ya.